Электронон пост нӕ фӕзынд, уӕдмӕ ӕхсӕнады стыр роль ахстой адӕм, кӕцытӕ хӕдзӕрттӕм рахӕсс-бахӕсс кодтой фыстӕджытӕ ӕмӕ газеттӕ. Хъыгагӕн, ацы профессийӕн абоны бон стыр нысаниуӕг нал ис, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕйӕ йӕ актуалондзинад нӕ фесӕфта. Дзырд цӕуы постхӕссӕджы профессийыл, ӕмӕ абон ӕз мӕхи бафӕлвардзынӕн ацы профессийы. Фыццаджыдӕр уал уӕдӕ бацӕудзыстӕм постхӕсджыты сӕйраг бынатмӕ кӕм фӕбадынц, уырдӕм. Ацыдыстӕм. Райсом хорз. Дзӕбӕх рохсунтӕ сӕвӕр. Радзурут ма нын, ай уӕ куыст фыццаджыдӕр цӕмӕй райдайут? Нӕ куыст райдауы сӕумӕрайсом раджы газеттӕ хъуамӕ сӕртӕ кӕнӕ сортировкӕ, стӕй нӕ фӕндаг араст кӕнӕм. Ерын сӕ хъуамӕ ӕртымбыл кӕнут, нӕ? Мӕ уын ӕз дӕр ӕххуыс кӕнон. Ӕххуыс нын кӕнут. Кӕд нӕ зивӕг кӕнут, Нӕ зивӕг кӕнын. Куыд сӕ ӕртымбыл кӕнын байдайут? Фӕхицӕн кӕнӕм кӕрӕдзийӕ афтӕ. Алыхуызон газеттӕ ма? Мӕнӕ это Хурзӕринмӕ Южный Осетия. Ну то стӕй бавӕрӕм кӕй кӕмӕн хъӕуы, уымӕн. Исмутӕ дӕр, исмутӕ дӕр, уӕдӕ. Мӕнӕ ирын райстон энцалтӕ, цӕхума хӕссун цӕбойо. Детскитӕ дӕр. Уӕдӕ нӕ газеттӕ дӕр ӕртымбыл кодтам, ныр дарддӕр акӕндзыстӕм нӕ балц. Ирын нӕ телекӕсджытӕ афтӕ фенгъӕлдзыстӕм афтид къухӕй фӕцӕрӕм. Мӕнӕ сын равдисӕм нӕ газеттӕ кӕм сты. Ай, мӕнӕ сты нӕ газеттӕ. Нӕ газеттӕ ӕмӕ нӕ фыстӕджытӕ абон мах ахӕсдзыстӕм Цхинвалы районы Къостайы хъӕумӕ ӕмӕ сӕ уым байуардзыстӕм Къостайы хъӕуы цӕрджытӕн. Къостайыхъӕумӕ хъавыдыстӕм ацӕуын къахӕй, фӕлӕ нын шофыр фӕзынд ӕмӕ ацӕудзыстӕм машинӕйыл. Постхӕссӕджы професси раздӕр уыдис тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ-иу адӕм се ввахс хӕстӕджытимӕ ӕндӕр дӕрддаг горӕттӕй сӕ кӕрӕдзимӕ баст уыдысты, ӕрмӕстдӕр фыстӕджыты руаджы. Гъе, уымӕ гӕсгӕ ацы професси канд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма стыр бӕрндзинад хӕссӕг. Уӕдӕ абон дӕ бӕсты кусынӕн. Уӕдӕ ашырыстӕм ерын газеттӕ байуарӕм, нӕ? Уӕдӕ. Нӕ фыццаг хӕдзары уал газет радтам. Хин дарддӕр ацыдыстӕм. Сымахмӕ радтон. Ага, мӕнӕн газет. Ног хабӕрттӕ бакӕсут. Постхӕсджытӕ ӕрмӕст газеттӕ ӕмӕ фыстӕджытӕ нӕ фӕдӕттынц, фӕлӕ ма адӕмӕн ӕмӕ цӕрджытӕн байуарынц сӕ пенситӕ дӕр. Куыд райгонд стут уӕ постхӕссӕгӕй? Тынг райгонд стӕм, газеттӕ къуыриты хатты вӕййы. Алы газет дӕр сӕмбӕлы, уый схӕссы, йӕ куыст цы, йӕ куыстмӕ цы хауы, уыдон иу дӕр аразы. Уӕдӕ ма стӕй рагӕй кусы ахӕм цъунары, тынг рагӕй. Зуза 40 лет цӕрынмӕ йӕ замырйӕфтон почтӕйы кусгӕйӕ. Алы бон дӕр нын схӕссы бирӕ гӕды ныхӕстӕ сӕ фӕфӕрсын байдайӕм, ма фӕхудӕм, ног хабӕрттӕ базонӕм. Уый нӕмӕнгӕй хъӕуы хъомӕ цӕуа, хъомӕ алчидӕр фысса, цӕмӕй нӕ горӕты хабӕрттӕ, нӕ районты хабӕрттӕ иуылдӕр зонӕм. Ой, афоныл тыхджын хур ницы хъаст кӕнӕм ӕппындӕр, тынг хорз ус у. Нӕхъӕн хъӕуы зилын байдайы къахӕй. Постхӕссӕг ам зоны алы къуым дӕр ӕмӕ хъӕумӕ цӕуы куыд йӕхи хӕдзармӕ, афтӕ. Ацы профессийы фылдӕр хай кусджытӕ сты сылгоймӕгтӕ. Зынтӕй цардыстут нӕлгоймаг постхӕссӕг. Ӕз дзы мӕ сабибонты хъуыды кӕнын. Советон Цӕдисы мультфильмтӕй сӕ иуы Простоквашино зындгонд хъайтар почтальон Печкин, зӕгъгӕ. Кто там? Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? Да никто! Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Кто там? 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 Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Ерын ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыйтӕ дӕр бирӕимӕ мохыл дӕр срӕйдта иу. Мӕ эн иунӕгӕй куы уат, уӕд нӕ фӕтӕрсын байдайут куыйтӕуыл куы фӕхӕссут. Уӕдӕ, уӕдӕ тынг фӕтӕрсын байдам. Телевизонӕй дӕр сӕм базурын байдам, цӕмӕй мӕм исчи рахиза. Ӕндӕр тынг тӕрсын куыйтӕй ралӕбурын байдауынц. Мӕ ма нын ӕй радзурут, уӕ професси уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Абон куыннӕ сӕ професси базарунтӕм мӕ академийы. Шаласкусут ашы професси? Ӕртын фондз Раздӕр отделение уыдис мӕджы начальник уыдтӕн. Мӕ куыста ӕртӕ почтальоны мӕ иу монтёры. Рӕстӕг уже рӕстӕг аивта мӕ мӕхуыдтӕг баззадтӕн ӕмӕ мӕхуыдтӕг хӕссын газеттӕ. Ирын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон куыст нӕу. Расу-басу кӕнын хъӕуы, хъуамӕ цыдӕр бӕрндзинад дӕр хӕссут. 70, 80 тысячи рахасту. Уый пенситӕ, нӕ? Мӕ уже бӕрндзинад уӕдӕ цы у. Нӕ куыст, къӕвдайы сӕвӕс, хуры сӕвӕс, мӕ нӕ куыст. Просто адӕм афтӕ кӕсы, цы у постхӕссӕг. Фӕлӕ у зын куыст. Постхӕссӕджы професси у дунейы рагондӕр професситӕй сӕ иу. Боныгъӕд ӕмӕ азы афонтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Махӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕнӕниздзинадӕн тас нӕу. Къахӕй кӕй Къахӕй кӕй расу-басу кӕнут. Иуылдӕр мын лӕппутӕ афтӕ журынц. Афтӕ нӕ. Истӕу хъаст кӕнут, уӕ къӕхтӕ риссын, чыви истын дӕ. Уыдон дӕр риссын. Ӕнӕ зарӕх нӕ сӕн къахӕй мӕ мӕ къӕхтӕ фӕрыстысты. Лавр мон ис, ӕз дӕм кӕдӕм то кӕнджани фенджа. Омай дарддӕр уӕ кӕдӕм хъомоса. Ой, фенджыня. Адӕм мах фӕрсы, кӕд хабӕрттӕ базониккой. Ну, алчи хо интернеттӕм нӕхи зӕмӕ. В основном это пожилой фыссынц, молодежи нал фыссы. Интернеттӕм ис мамадам се газеттӕ. Фӕлӕ афтӕ гӕнӕн нӕй, хурмӕ газет иса алхӕзы. О, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы уӕддӕр адӕм фыстӕджытӕ дӕр нал фыссынц, уымӕн ӕмӕ фӕзынди социалон хызӕгтӕ, газеттӕ дӕр иууылдӕр, ну, зӕгъӕм ӕй, алчи нӕ рафыссын байдайы газеттӕ дӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, сымахӕн уӕ куыст хонӕг къаддӕр кӕны. Ну, къаддӕр фыссынц, мӕнӕ уырдӕм дӕр Къаддӕр рафыссынц газеттӕ, нӕ? Ардӕм дӕр ӕй бахӕссӕм. Хурзӕрин. Хурзӕрин. Фыццагӕй куы райдыдтат кусын, уӕд та куыд архайдтат? Зын уын нӕ уыди? Ну, ин хӕзӕрттӕ иу дӕр зонут, кӕдӕм хъӕуы бахӕссын газеттӕ. Мӕ фыццаг куы райдыдтат кусын, уӕд та куыд? Уӕддӕр нӕ уыди зын мӕ ам сордтӕн, ам зонын, одӕм скъола дӕр ам ахуыр кодтон. Мӕ зыдтон. Мӕ зыдтон адӕмы мӕ. Куы зоной адӕмы, уӕд учон. Барсик дӕр немӕ ссӕуы. Уый дӕр хъуамӕ газет сайуара. Ez bafallattam. Bafallattam фӕлӕ або саразу. Куысту мӕнӕ. Куыстия. Хабар кӕны хъумӕ бакусай дӕ куыст. Мин сымах куы бафӕллайут, уӕд уӕ фӕллад куыд суазут? Улӕфынц дӕр. Афтӕ ӕрбадут искуы. Нӕ, хӕдзармӕ ныццӕуӕм улӕфын. Та дарддӕр ацӕуын. Чысыл нӕ фӕллад суагътам ӕмӕ та дарддӕр нӕ фӕндаг акӕнӕм. Махӕн абон боныгъӕд фадат радта мӕ сабыргай нӕ тагъдӕй расу-басу кӕнӕм, мӕнӕ газеттӕ дӕр раттӕм, фӕлӕ зӕгъӕм, къӕвда уары, мит уары, уӕд та куыд? Уӕд та куыд мӕ зонтик рахастай, зонтикы мидӕг сӕвӕс. Хъӕддаг ӕхсӕ ныххуылыжысты ви? Ныххуылыжысты мӕн, чӕвджӕмӕ цӕройджы нӕ Фӕтарсти. Ой, дӕр Махӕй фӕтарсти, дӕлтарӕйгӕ кодта. Камера нӕ уарзы дӕр. Камера нӕ уарзы. If you want some loving, just let me know. Мӕ къухтӕ куыд ныссалдысты. Краскӕйӕ. Скъола ӕндӕр и газет, садик ӕндӕр ис газет. Ма мын ноджы ахуыргӕнджытӕй дӕр кӕмӕндӕрты. Уыдонӕн дӕр цӕуырдӕм ӕрбахӕссут? Ну, кувӕнчӕцынтӕ ӕвӕрынмӕ. Дӕхуыдтӕг мын нӕ загътай. Кӕуыл малай уӕндӕрат. Нӕ постхӕссӕг стӕм мох тыхджын райгонд. Кӕддӕриддӕр нӕ прессӕйы хуызы сдӕриддӕр газет фӕембойдой журнал, иуылдӕр нӕм хаст сӕвынч ӕмгъуыдыл, рӕстӕгыл. Ӕмӕ мӕнӕ куыд ын у терын хофтӕ иуылдӕр нын ӕраттынч къухмӕ, мӕ джымох стӕм тынг райгонд. Ӕрмӕст мох скъолайы куыстӕ нӕ, фӕлӕ хъӕубӕстӕ дӕр ма алчидӕр. Нӕ газеттӕй бирӕ нал баззад. Цахӕмфӕнды боныгъӕды дӕр азы алы афон дӕр постхӕссӕгӕн йӕ куыст ӕппынӕдзухӕй баст у фӕндагимӕ. Уымӕн ӕмӕ зоны, йӕ куыст адӕмӕн хъӕуӕг кӕй у ӕмӕ постмӕ кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй, уӕлдайдӕр та пенсийы кары цы адӕм ис, уыдон. Иу хатт дӕр ма бахахх кӕндзынӕн, постхӕссӕджы професси кӕй у ӕхсӕнадӕн стыр ахсджиаг, куыд ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ, афтӕ. Ацы паддзахадон кусджыты къахвӕдтӕ ма кӕм нӕ баззадысты. Ӕрмӕст горӕты районты нӕ, фӕлӕ ма постхӕссӕтӕ арӕзт вӕййынц иууыл дӕрддзӕф хъӕутӕм дӕр.